Абаза бызшвадырри алитератури щата багъьа рымапӏ. Ауи збзиру, зыхьыз газ хӏапхьахьаква абызшвадырыгӏвква ракӏвпӏ. Хӏапхъахьыла хӏыбызшва, хӏлитература ртшауацӏнарыхра йапхыцӏахуш знапӏылу, йгӏадзынгылуа абанпара ракӏвпӏ. Ауи хӏатырла зцри бызшва зызгӏарысабапуа, бзи йызбауа чкӏвынргӏа гӏацӏасра атахъыпӏ. Асабиква ацри бызшва йапхъахауата йъардыруа аунагӏва апны акӏвпӏ. Араъа акӏвпӏ ауат рдрыраква щата ъарауа. Апхьарта йцарыквын абаза бызшви литератури рцӏолара, рбайара тшгӏахьадыргӏвазахитӏ. Ауи акӏвпӏта апхьарта апны нхага ъамапсыма хъадата йырзалуа апхьагаквала йадгалазлара атахъыпӏ. Ауат апхьагаква запыт-запыт йызлалу дырхъвыхитӏ, псахраквакӏ драйцӏитӏ, йатагӏацӏырщтхитӏ. Арыпхьарали наукали аминистерства рхъвдаквцӏарала хӏара хӏинститут апны цри бызшвала апхьагаква радгалрагьи, рыдынхалрагьи, ргӏацӏщтрагьи хӏхъвдаквцӏарапӏ. Цри бызшвала ансхӏвара асхъан араъа апщ бызшвагьи гӏанасыркӏитӏ, абазагьи, аквхауагьи, къарча бызшвагьи, нагӏвай бызшвалагьи, ауат абызшваквала йгӏацӏцӏитӏ апхьагаква. Хӏара хӏкафедра апны гвынгӏвырапӏ абаза бызшвали щти къабардейа бызшвали апхьагаква ррыхӏазырра хӏадынхалитӏ. Зны йхӏвара атахъыпӏ, къабардейа бызшвала йгӏацӏцӏквауа апхьагаква йапхъахауа класс йгӏашӏарышвта йапхъахауата йшгӏацӏцӏуа. Ахӏарыфква апны йгӏашӏарышвта хӏа хӏреспублика апны йапхъахауата йшгӏацӏцӏуа. Ауи уысла акафедра анхагӏвы, адоцент Къантемыр Баблюста нхара ду акӏвлыршитӏ. Ауи ауысла аминистерство йанхӏыцыркӏ асхъан зынла анхагӏвчва гвыпква гӏандыршан, класс йыпхьадза гвып кӏьыда адынхалуамцара, уахьчӏвала йбыжьбахауа акласс гӏацӏырщтхьатӏ. Абызшва акӏвпӏ зысхӏвауа, алитература рыцӏа пасагьи гӏацӏцӏуан, черкес литература. Абызшва апхьагаква ракӏвын рыцӏа чвгьата хӏызлагӏапсуз, ауи ауыс уахьчӏвала апхъала йымгӏвайситӏ, йаргьи араса уарразуата йаъапӏ. Хӏапхъа ауи ауысла йалахӏцӏаз йгӏабахауа, йыжвбахауа аклассква ракӏвпӏ, ауи акӏвымкӏвагьи сынчӏва йхвбахауа акласс йгӏашӏарышвта йыжвбахауа акласс къабардейа бызшвала апхьагаква, ауат апхьагаква ркъральыгӏва ашӏыпхьадзара йшаларцӏуаш ацӏыхъва йтагылуашта, ауи арыпхьарала аминистерство Москва ауат рхъачӏва акӏвпӏ, ркъральыгӏва хъачӏва акӏвпӏ йъалазлуш. Ауи ауыслагьи нхара ду уахьчӏвала йджвыквылхьатӏ, ауи уыс дута сынчӏва йхӏырхъйарныс хӏпахь йщтӏапӏ. Апхьагаква йатаркӏвах йызгӏацӏырщтхуа йашвхӏаусыгӏвури акӏвпӏ. Ауыжвгӏанчӏви заман йшаквыргӏапсызлуш, рнадзара рыцӏа йшгӏагъхуш йрыдынхалхитӏ. Ажурналистква рыдкӏылара йрылу хӏреспубликала адгара зму культура нхагӏвы Жьердис Асият апхьагаква ргӏацӏщтрала швапха бзи лырхӏахьатӏ. Урысла йхӏвапӏта, ориентирта йхӏыму хӏапхъала йынхаз ракӏвпӏ. Кълыч Рауф, Батал Къасе, ауи ари Кропна йынхуз Валя Копсергенова, Пӏаз Сергей, Тлис Луиза, Смыр Лиля, Шавгенова Фатима. Абар ауат зымгӏва аъумс йалан, учебно-методический совет. Ауаъа хӏа асквш 1991, 92-ква рагӏан арыпхьагӏвчва гвыпкӏ хӏнацӏауата хӏдрайгватӏ. Кӏвыджра Аминат Айсовна, Джьандар Люба. Ауат ахыгӏв хӏацыта, саргьи срыцта, пятый класс и шестой класс йгӏацӏщтхуаштӏ рхӏван, ауи хӏыхъвда хъвырцӏатӏ. Йамагӏныз ауаъарагьи гьсымдыруазтӏ, швабыжта сачвшвун. Уадыргӏванагьи ауи хӏа хӏбачва пшдзаква хӏгьачвдмыршватӏ. Аъачӏвагӏа-агӏвычӏвгӏваква ргӏадзныргылра, йбума, швабыжта хва азырбун. Уахьчӏвала са зджьара сынхитӏ, арахьарат заджвгьи саргванчва гӏамскӏьан хӏва ауи апш гьаъамызтӏ ауи агӏан. Хӏазырбжьатӏ, ауат йырхӏвуз дара ршвапха апхъа хӏтагылата уыс ъагӏадзазгьи хӏынхитӏ. Сквш йгӏадзапхьадза цхърагӏагазтынгьи, арыпхьагӏвчва рыхъазла цхърагӏагаква ракӏвызтынгьи, апхьагӏвчва рыхъазла апхьагаква ракӏвызтынгьи, гӏвба-гӏвба, хпа-хпа бызшвала йпхьадза ауаса акӏвпӏ план йшаларцӏауа. Сынчӏва ауи апшта абаза бызшвала йалан абаза литературала йхвбахауа акласс. Ауи акӏвымкӏвагьи йжвабахауа, йжвизхауа аклассква рыхъазла йгӏацӏцӏыз абаза литература апхьагаква, ауат йрыццауа ацхърагӏагаква, арыпхьагӏвчва рыхъазла ацхърагӏагаква. Абауаса хпа йнадзауата абаза бызшвала йгӏацӏцӏтӏ. Араъа йхвбахауа акласс абаза литературала апхьага бзита йадынхалыз, агӏашӏысхрала ужвгӏанчӏви заман йаквыргӏапста йаъазларныс ахъазла бзита йадынхалыз Джьардис Асият лакӏвпӏ. Йшсхӏваз апшта, арыпхьаща йазынарху уахьчӏвала йгылу ахачӏв шӏыцква, ауат рыщтадтагылата акӏвпӏ шӏыц шадынхалхыз. Йгӏалыршӏыцхыз швабыж йщардапӏ. Запш уысызлакӏгьи азаджв ахъа гӏаджвыквицӏитӏ, йгӏвыджьхауа йацикӏитӏ, йхыгӏвхауа йнайырдзитӏ. Джьардис Асиятгьи зныкӏ лаба Джьардис Мухӏаджьыр дахӏврала дыздынхалуаз апхьагаква рыныргӏалра ауыс чӏвырхъабагъьала тшауацӏналрыхитӏ. Апхьагаква йхвбахауа класс, йцбахауа класс йгӏауахвырквын, тӏакӏв йауырачвапӏ схӏватӏ са ауи аса методический совет апны. Йауырачвапӏ апны апхьара йалугьи, арахьари шӏалахӏвара йазынарху атурыхквагьи. Ауат Убыль Тольыстан йаныргӏалхта йаъазтын швырхьымсын рхӏватӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи полевые записи зырхӏвуз алыгажвква йгӏадйырхӏваз зымгӏва йгӏащтӏайцӏунта йара литература джыпха йтайыргылуан. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата йа апхьагӏв йгьихъазым рхӏватӏ, йа йан йаба, йа сиздрума, блакӏ йылаквшвагьи бзидздзапӏ, апны апхьара апны йауырата йалазтынгьи закӏы гьачпушым, ауи шаъу йгӏаныжв рхӏватӏ. Ауаса ашӏалахӏвара йауата алыгажвква йшырхӏваз бырдзакӏ апшта йаъу азкӏкӏраква рпны йгӏарылхӏхуа, ауат хӏаргьи хӏадынхалитӏта литература пкъы йтахӏыргылитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏа хӏыгӏвгӏвчва ауат йхвбахауи йцбахауи акласс рныбжь йаквыргӏапста йаквнагауата агӏвыраква хӏырзапшгӏитӏ анахьанат аклассква рпны йгӏанымшвалыз. Арат апхьагаквала йапхьуш ахвыцква рныбжь, ргӏагвынгӏвыща лшараква йрыквхта анапаква йрыншвалуаш агӏвыракви ахачӏвкви гӏалырхитӏ. Ауи хъвдаквцӏара ду зму уыспӏ. Ауысаквагьи, апрозагьи, ашӏалахӏварагьи ауаса асабиква йшыргвынгӏвуаш апшта, апхъала гӏвба, хпа, пщба ажвазтын, ажвыра зхьыз ажвата йгӏалхӏкӏгӏвыз. Ужвы садынхалитӏта, аргьи йгьрымдыруазапӏ, аргьи йгьрымдыруазапӏ. Апхъала акыт йтаз асабиква ракӏвын ауат апхьагаква ззынархаз. Ужвы акыт йту асабиквагьи сзыргӏвитӏта, абазала йчважвауа мачӏпӏ. Ауи хӏатырла ажвыра зхьыз ажваква гӏалзыгӏвгӏауа арыпхьагӏв йыхъазла акӏвпӏ. Арыпхьагӏвчвагьи шӏапӏ уже, зымгӏвагьи рныбыжьла йшӏаквапӏ айхӏарагӏв. Ауи хӏатырла ауи тӏакӏв йхӏрымчтӏ, аметодический аппарат хӏва йызпхьауа азцӏгӏараква хӏрыщардатӏ. Агӏвыраква азджьакӏ алхӏхтӏ, азджьакӏ алахӏцӏатӏ, хӏадынхалтӏ абауаса аучебник асабиква йшрымаджьащахъвахуш апшта йанхӏрагӏалтӏ. Патриот бжьара, апсабара бзи шырбуш, анбжьагӏвгӏара, агӏвычӏвгӏвысагӏара, ауи апшу лкӏгӏара зму агӏвыраква ракӏвпӏ Цыкъва Пасарби, Тхӏайцӏыхв Бемырза, Хӏачвыкъва Замахӏщари, Джьгватан Къали, Дагвжвей Мухӏадин, абуат ргӏвыраква, ауысагӏвчва Апса Фатӏимат, Батал Къасей, Шхай Катя, Тлабыча Мира луыса цӏолаква, абуаса асабиква рыцӏа йырзынархата. Хӏара агӏвгӏвчва йазалхта асабиква рыхъала йангӏвуаз мачӏын. Ну, абарат ауысакви щти абарат агӏвыракви рыцӏа йрыквргӏапста йхӏпхьадзауа йалахӏцӏитӏ. Йаъапӏ, Пасарбигьи йымапӏ гӏахӏвахра, Бемырзагьи узырхъвыцуа, ухъазта сырхъвыцуа хӏвар. басняшва йаъата в прозе, ауи апш йымапӏ, ауат аласцӏатӏ йцбахауа акласс апны. Рыцӏа йшысквата йгӏалсхын ауат аласцӏатӏ. Афольклоргьи алапӏ, фольклорта йалу Тольыстан дызтынхалыз акӏвапӏ. Гватра рзалырхитӏ арыпхьагӏвчва йгӏадрысабапуаш ацхърагӏагаквагьи. Апхьара сахӏатква рпхьадзари ацхърагӏагаква йырнуи йаквшвауата майрата йшаланхуш апшта. 10-хауи 11-хауи ауат арыпхьагӏвчва рыхъазла йгӏацӏцӏуа ацхърагӏагаква ауат шӏыцта акӏвпӏ йшгӏаншаз. Ужвы йшхӏхӏваз апшта апхъа апрограммаквагьи гӏахӏыршӏыцтӏ апхьартаква зланхуш. Цӏабыргыта апхьара сахӏатква рпхьадзара рыцӏа йгӏахьшвитӏ апрограммаква злагӏву ацкӏыс. Программаква рпны йапхъахауа класс йгӏашӏарышвта 11-хауа класс хпа-хпа сахӏат рзалхпӏ. Ауи хӏатырла араъа апны зныкӏ ахъазла арыпхьагӏвчва руыс зрымайруш амальква хӏырзыпшгӏара атахъыпӏ. Ауаъа сахӏат пхьадзараква тшырпсахызтӏхӏва литература йазалху апхьара сахӏатква руысла тшызлапсах дукӏ гьаъам. Ауи хӏатырла ауи асахӏат 34 10-хауа, 11-хауа классква йрыквыргӏапста акӏвпӏ ацхърагӏагаква йшгӏацхӏщтыз. Ауаса ужвы швабыж гватра ду гӏазрымапӏ апхьартаква рпны апхьара сахӏат йалам анхара. Ауи анхара апынгьи йазалхта кӏьыдата хӏара амаль гьхӏымам йгӏацӏхӏщтыларныс ацхърагӏагаква. Ауи хӏатырла апхьагаква рпны, арыпхьагӏвчва рыхъазла йгӏацӏхӏщтуа ацхърагӏагаква рпны ауи апш гӏвыраква йгӏархъуш закӏы абауи апшква алахӏцӏарныс ацӏыхъва хӏтагылазлитӏ. Ауаса абарагьи йшцаз йхвпахауа класс апынгьи абари арыпхьагӏвчва рыхъазла ацхърагӏагаква рпынгьи ауи йапшу ахъвква адгӏагалтӏ. Зны йхӏвара атахъыпӏ щта атерминологиягьи шщаквгылуа, атерминква йырзынархуа ажварквагьи бжьахӏцӏалитӏ арыпхьагӏвчва руыс майрахарныс ахъазла рансимшчважвара апны ачважвара культура ашӏыпх йтагылата йшынхуш апшта. Апхьагаква ргӏацӏщтрала анхара гьашӏасуам, азакӏы гвындыргӏвырыквын йыгӏвбахауа, йхпахауа йрылагитӏ ауасамца. Абаза бызшвала йхӏгвыгъапӏ йгӏацӏхӏщтырныс апхьартаква рахӏварала абаза литература йцбахауа класс, ауыгьи лара Джьарджьи Сасиат лапӏ йадынхалуаш. Йгӏвбахауата 10-хауи 11-хауи аклассква йырзынархата ацри бызшвала, абаза бызшвала апхьага ужвыгьи йгьгӏанымшастӏ зынгьи, ауи йапхъахауата сынчӏва Пӏат Сергеи сари хӏадынхалырныс хӏгвыгъапӏ. Ауыгьи сынчӏва йхӏчпуш ахачвква йрылапӏ. Ауи зны апхъалагьи йгӏалскӏгӏатӏ, апхьагаква бызшвала акӏвызтынгьи, литературала акӏвызтынгьи урыдынхалпхьадзагьи йадухалуаш щардапӏ. Рыцӏа-рыцӏа асабиква рыхъала рыцӏа йшапхьуш, рыцӏа йшрымаджьащахъвазлуш апшта йургӏапсра атахъыпӏ. Ауи ахӏатырла уахьчӏва араса йазызбун, араса йансыргӏалтӏ шухӏвауамца уатагӏапхьахитӏта, датшатагьи йанучпахуа гӏаншитӏ. Ауи акӏвпӏ, ауи ршӏыйара процессызшва йызбитӏ акнигаква ралацӏара. Угвы упсы йадта уынхара атахъыпӏ. Уахьчӏвала асабиква абаза бызшва йапхьара ахӏатырла йыззыбжу зымгӏвала йадгалапӏ. Дырра гӏазхъыркӏгӏуш апхьагаква рнадзара бзита, джьащахъвата йалата, ашвыгазигӏваквала йрыпшдзата йгӏацӏырщтитӏ. Йгӏанхауа закӏыпӏ: йгӏадзынгылуа абанпара ауат апхьагаква гӏадрысабапта, рцыри абаза бызшва абайари ацӏолари тшрыхьадыргӏвазарныс, йалачважвауа тшырбжьарныс.